Yuk, kita menuju kepada Layar Biru Rukun Karya 2018 bersama Audio Sound Garuda. Iyâ, torè dâri Wardanto jhughân, Lè' Suris kaadâ'ân kalabân bâdâna acara ngomongan è bâkto sanonto. Kalabân bâdâna enno nèka pon ta' andi' otang karana duwâ' bhisan sè seppo jhughân, jhughân bhisan sè anom. È nalèka bâkto malem mangkèn ka'dinto sè samè padâ sèpa' dâlem èssèna papangghiyân. Lerres arè Sennèn è bâkto malem mangkèn èsaksè'è sadhâjâ para sè seppo, kong-langkong Bapa' Apel Kanan, ka'dinto kabilang sè mangghi Idrisan, napa polè sè molja Bapa' Haji Suhawet, jhughân dâri Prawogi Jaya, sè molja salèrèpon Alè Abdurrahman, jhughân aya' ana'-ana'. Tor jhughân sè molja Bapa' Muhammad Alwi, ghi, ngatorraghi acang kolangkè abdhina sasarengan. Karana lerres Sennèn malem Salasa, tangghâl 1 bulân Sora. Ayo, mandhi pangocap, ya. Mandhi. Nyo'ona èdhi dâ' Bapa' Haji Masduri, jhughân Ummi Hajah Eli Hasanah. Anèka bhisan sè seppo. Nyo'on èdhi kaulâ, nyo'ona èdhi. Samangkèn kaulâ nèmanga ana' Herianto. Nèmanga kaulâ ana' titèn. Dhu, so'ot kapèngaro. Apangantanna dhika pon ètèmang malem sanonto. Ènangghâ'aghi rokon karya ana' mulè èsaksè'è dhika bâlâ-bâlâna. Napa polè jhughân dhika ana' ningsè. Ngèjhungan ana' mulè dhika arè' èpasennengnga. Arassa dhika arassa ana' mulè ètèmang è rokon karya, è rokon karya. Aduh, sè molja Bapa' Haji Suhawi. Sakalangkong Pa' Haji Suhawat. Kaulâ sakalangkong rèng seppo kaulâ nyaksènè ana' pangantan. Jhughân panèka bâdâ ka'dinto. Panèka pon ongghâ rèng-mèrèng tangghul. Anèka rèng-mèrèng tangghung, dhu rèng-mèrèng tangghung. Pel-pènanna nèko Ka' Suro ayana. Napa pola Supriyati sè ghântheng? Anèka agrap salbut, anèka pon padâ. Jhughân laskar Madhurâ èntar, serrona ngoca' rassa. Ngèjhung ana' molè sakalèyan aghi'. Ana' nèngsè marè nèka bân bulâ pas èpaghântèya. Sanaos dhikana ghi' bhâbhâkalan, terjudhuwâ kantos paghi'. Bulâ mojhi terpas dhiyâ ana' bulâ rèng sè Raden Nèngsè. Panèka dhungan pottrana ennom, dhungan pottrana. Panèka Raden Dewata Rama Pamula. Mon kaulâ èkèjhungana, ana' arè' bulâ sè ghântheng. Apa ngentana dhika malem sanonto, kabhâkalla sènga' jhâ' salèng koco, pèkkèran ana' padâ pas. Nènger. Ètèmanga dhika bân bulâ kè-na'kè. Ngessa'aghiyâ bulâ niyatta ana' ghântheng. Anèka bhisan dhâri sè seppo sè molja Haji Mas. Sasapisan pon padâ bhunga. Napa polè Ummi ajâ' kalingkasana. Pottrana ma' pon ètèmang sè molja. Orèng seppona ta' andi' otang oca' kè-na'kè. Rèng seppona pon ta' andi' otang jhâ' ana' bulâ. Mangkana bâdâna dhika èssa'aghi è panggung Rukakèron, pas ètèmang bân Pangèran Surèsèm. Dhika èsaksè'è mon GRB, jhughân rèng-mèrèng tangghung anèka Brawijaya Ka'durrahman. Napè polè nèka pa'at mènakina. Ta' katèngghâlân nèka Panji aran Pa' Matrasa. Sè nèmang nèka kaonnom kina. 11 ma' la mandhika ana' mola. Karè ngoca' dhika Pa' Eman, along-polong sè ghântheng sè raddhin, arassa korang. Dhu' anèka katowana Brawijaya. Anèka ayana anè, bilâ soghi ta' Rero, Yuli. Pasè seppo aparèng ombâng, nandhâ'aghi ma' enga' jhânjhi sè bilân. Ana' bulâna Haryanto, napè polè na' dâ' kadhika ana' titi. Ghânèka asan Bapak Nair jhughân Titi Ayah Faisal. Sanonto ma' pon ètèmang, sadhâjâ niyat pon katekkana, pon katekkan. Sè ghândhâ. Sè adâ' tanto, Lè'. Wa' pimpinan dâri Brawijaya. Pas èpangghi è Laskar Madhurâ. Napè polè wa' salbut 100%. Ta'. Sè sabisan padâ long-polong, ngabâs ana' bilâ pon apolong kantona sondhâ. Pak Suharjono nanè pon marè ngirim. Adâ' ko' Pangèran Jimat. Adhu, ala' pati. Jhughân sè molja sè tarèpon. Sè molja kacong Pa' Yana. Anèko ma' empon ongghâ, empon ongghâ pati. Alè' Yono bân pimpinan Laskar Madhurâ. Napè polè nèko bâdâ tarètan Yono Laskar Madhurâ Indah. Saè jhughân dhungan Ka' Roes, pin-pinanna Laskar Madhurâ Indah. Sè mangghi'i Pa' Apel kanan, anèko dhungan sè seppo. Adhu, napè polè, anèko Peggy. Najân dhikana ghi' bhâbhâkalan. Bulâ mojhi na' terro sampè' atekka'a kabin. Cuaca ta' nyaman. Ana' bulâna Haryanto. Parokona bân bhâkallana. Eppa' emma' ollè senneng. Anèko jhughân dâri Laskar Madhurâ. Raja Atè Masjid Soekarno. Alè. Ana' bulâna rèng sè ghânteng. Sanontona dhika ètèmang ana' bulâ. Duwâ' pèsan. Napè polana bulâ dâ' dhika nèngsè, ana' bulâna rèng sè raddhin, raddhin. Wa' Bapa' jhughân alè' Rafiq Dewantara. Abhâkalana dhika sanonto. Napè polè nèko bâdâ Ustad Gunarto, anèko ongghâ jhughân. Mon ètèmang dhika sanonto, Ariyanto, na', ètèmang dhika kalabân sè binè'. Ana' bulâna ana' Titin Serati. Nèko agrep, Lè'. Madhurâ indah-indah. La palanana sanonto pona padâ apolong ana' bulâ. Sadhâjâ bhâlâ sanonto padâ long-polong, long-polong. Karo' padâ Pa' Mat Arawi, Pa' Ano, Pa' Adar ta' katinggal-tinggal. Sadhâjâ niyat sanonto ma' èkabbhuli, èkabbhuli. Pa' Busani, Pa' Marawi, napa polè karma ta' katinggalan padâ Pa' Ahmad. Mon anèko dhungan dusaha, napa polè nèko dusani? Anèko ma' Na' arè' ghântheng nèng Seratin. Titin sanonto dhika ètèmang. Ana' bulâ rèyan ghântheng. Coma dhika kakabinan rèyan Titin. Wa' arè' ghi' bâbâkalan nèng Dhu anèka Titin. Sanontona dhika pon akabin. Wa' Misnawi labâna Rizka sè èkoca' Aya Ari Mama Ari. Anèko pèn-pènan salbu 100% ta' ro-nèro. Nèko Mat Hendi, putra tertinggal. Anèko sè nyebbhuwè dhâri Laskar Madhurâ Indah. Sè èkoca' Mat Ipati, pottrana mèrèng tanggu. Wa ini nèko pèn-pènanna, pèn-pènanna. Anèko pottrè rèng-mèrèng tanggu, nèko ana', nèko atos labân asul. Anèko padâ long-polong, pottrè rèng-mèrèng tanggu. Kalambhina nèko mèra capiko, pottrana rèng-mèrèng tanggu Ciramla. Andi' niyat enno nèko bân Misnawi, andi' jhânjhi bân bhisan sè towa Haji Misrawi. Andi' niyat, andi' jhânjhi, andi' hajhât pon ta' burung. Anèko Ciramla. Ghânèka Ummi Hajjah Ramla dhâri kasih. Acara cacara bârâmpa kala arè, bârâmpa kala ana' mola. Ajhâjhâr dhika bân bhâkalla. Wa' towa dina Markapura Semar Mèsa. Son Garuda. Anèka dhungana camporan, ca'na rèng mèrè tangghung bân patre salembut molè. Rèng mèrè tangghung bân patre salembut. Ana' rèya la bârtidin ana' mola, ana' nèng sè pasengnga arè. Atman Marhum. Bhisan sè seppo bân bhisan sè anom Wardianto. Dhu apolong nèko pas ajhâr-jhâjhâr. Sanonto pon padâ nyèttong, sè sabâlâ pon padâ samporna. Sè èkanèyat dhika'no, sè seppo wa' paman bulâ Man Matrawi, kakompoyya ta' andi' otang rèng seppo. Ri'-bâri' bâdâ rèng nelpon ka Atman. Sè nelpon tadâ' nyamana. Mon pon bâdâ orèng nelpon Wardi, dhu anapè ma' pas ta' èangka', ta' èangka'. Sè sapisan nèka pon èkapolong. Mendhâ'â enno bân dhiyâni dhungan sennengnga. Rèng-mèrèng Tanggung Brawijaya. Rèng! Apisan pon padâ apolong, tantona pon padâ apolong, apolong. Anèka bân-bânanna Dewantara Mata Intan Mama Muda. Kompoyya tertoro'a oca' Matrawi, tertoro'a oca'. Andhu nèko mamana Suci, anèko mamana Dapa. Wardianto. Terros, Dik. Anu, Pangeran, anu, Pangeran Sulis. Ghi' bâri' ta' nate ka madhâreng nelpon Wardi. Anapa ma' ta' èangka' sè ghântheng? Sè sapisan panèka pon padâ apolong. Enno, kaulâ mojhi moghâ ana' sè duwâ' tertoro'a. Oca'. sè ghântheng. Katondu dhika katonduna, dhika toju'an ko' pon robbhu. Rèng seppona dhika na' Nafel, anèko' pon èman ongghu. Sanonto asèrro bhunga, ètèmang èrokon karya. Ka' Suharjono, wa' pon alongghu marèng. Pottra Salbutèlè, dhu sampèr nyècèng ghânèka ta' kennèng tèro. Lu kemma sampèr sè nyècèng, kana'? Sanonto Ardianto, dhu sasabhisan bilâ akompol, salèng ghu'-tegghu' sabbu'. Ana' sè duwâ' ter èparèngan abâdâ judhu pastè, sè abhâkalan dhika ter tekka akabin. Ka rèng towa ma'lè samporna ana' bulâ. Pottra Salbut nèka sampèr nyècèng, sè èkoca' ta' kennèng tèro. Anèka iyuna marè nangka' bulâ, to. Nangka' bulâ, ana' bulâ nono. Ghânèka pon ibu pimpinan ko', dhu sè èkoca'. Pamangkong Brawijaya. Sugi Ayana Aden, Durrahman Ayana. Nèka nono bân mamana putrika. Anèka nono bân mama putri Pottrè Salbut sampèr nyècèng ta' kennèng tèro. Sènga' dhikana jhâ' tokaran sè ghântheng, sè sakonè' jhâ' kabellâ. Anèka mamana putri-putri ta' sangasa. Sè èkajhânjhi dhika bân bhâkal la molaè lambâ'. Sanontona padâ samporna, padâ samporna. Asola apel. Sè nèlpon pon marè èangka', Sures. Ca'na Misnawi bân Rizka, bulâ soro molè. Ma' molè, yâ. Maksodda kan soro molè, bulâ èngghi anèka tako' ta' kacapo' nora Misna. Oh, teppa', teppa', teppa'. Terrossaghi. Karè èkapolong pèsan duwâ', karè pon padâ negghu' oca'-oca', ana' bulâ arè' nèng sè titin rèyan. Bilâ ngabâs ajhâr-jhâjhâr, duma' cellep bulâ rassana atè. Rassana. Laskar Madhurâ. Jhâjhâr enno', cellep rassana atè. Kan bulâ ta' endâ' molè. Jhâ' pès Pèssèna ta' èbâghi kèya. Nèka enna' bân bhisanna. Mesnawi nèko nyamana. Andi' hajat, andi' mimpi. Andi' hajat, andi' mèmpè, andi' mèmpè. Nangghâ' rokon karya, dhika nangghâ' rokon karya. Wa' ènaongè Laskar Madhurâ Indah, Madhurâ Indah. Jhâ' tèdung ana' Nafil, dhika jhâ' tèdung kèna. Mata moghâ mulana mangatika. Sènga' tegghu' nèser teppa' ka kajunna. Tasarondhuk dhika tako' labuna ana' bulâ sè kajunjun Nafil ghântheng. Andi' janji rèng seppona dhika ta' kèra burungna ana' budhâ. Anèka sadhâjâ, anèka mamana pandi, mamana pandi sadhâjâ. Mon tèdungnga dhika ta' anapèna. Pateppa' ma' dhika toju' ana' bulâ. Anèka pottrana Laskar Madhurâ Indah. Ta' kèra burung ennom Misnawi bilâ janji mas. Pottrana apangantan sè ghântheng. Anèka ma' pon èdhâ. Bâdâ pessen dâri Mama Uut bân ayana Uut, ba'as dhâggi' bân arros nyombhâng tandhâ nèko satengnga lusin. Nèko sè mamana dina nyombhâng tandhâ salusin kèng korang 11 mèghi'. Anèko pottrana Laskar Madhurâ Indah, pènpènanna nèko dâ'-adâ'. Kemma pènpènanna? Anèko, anèko. Wa' Masrina mamana Joni. Sè ma'na Sapitri ta' asaragem. Anèko pottrana Laskar Madhurâ Indah yang dari Kayangan. Anèko mamana Joni. Bilâ tala satang ta' asana. Mamana Sapitri. Anèko Ibu Ketua dari Raja Ate, Sahabat Lastri. Anèka ana' asana. Anèka Kiki nyompangana jâgâ arè. Andi' ajât. Engko' padâ long-polong. Padâ long-polong. Polong. Yuliantin. Pottrana Laskar Madhurâ Panji Arang. Panèka pon ngèrèm kabbhi ka Atman Armuji. Èstona marèka pisan. Pisan duwâ' padâ akompol, padâ akompol. Mèka mimpèna janji sè bilân, sanonto dhika pon tekka ongghu. Bilâ apolong sè seppo bân sè anom, bhungana alè'na pon tadâ' padâ. Apangantan dhika èjhâjhâr na' ghânteng, pas èsoting mata intan nèko nyamana. Rèng-mèrèng tangghung Brawijaya salbut laskar. Sè èkoca' mapan sè terrang jhumbâr. Sè èkoca' mapan sè terrang jhumbâr. Saarè pentèngnga tompang tarèsna. Binè'an pon para' padâ. Sè kawâjibhân madâ ngocèl ka adâ'. Sè èkajhânjhi na' dhika molaè. Bân rèng seppona jhâ' dhika pon èkabâr. Dimma orèng sè ghânteng sè ta' sennengnga? Sè èkajhânjhi molaè lambâ', dhika bân rèng seppona, tantona pon jhât èkabâr. Alè'na pon ta' andi' otang. Nèko ta' sala na' rèya, napè dhâbuna Atman Marmuji. Rowa Wida, tanto mamana Kelvin. Satarètan nèko la bânnè ghâ' nom. Bilâ tarètan padâ rokon. È kemma ayana Kelvin? Bilâ Wida, wa' mamana Kelvin. Tanto nèko lè' ayana Kelvin. Anèko dâri salbut, mon anèko ongghâ mon. Dua putaran. Bilâ gruppona padâ kompak, Ka' Man. Pottrana salbut sampèr nyècèng ta' èkennèng tèro surè. Anèka pottrana salbut. Anèka pon ngèrèm polè. Nèka nonong labân mamana putri. Nèka sarana Yuliana. Anèka pon padâ ngèrèm nèko Rizka. Pancèn bhender. sè Du'a ngape Sures dhika ma' ambu. Ma' ta' langsung atè rasa ta' ragu. Nèka akrab salbut. Atè ko' pon padâ. Pottra salbut wa' ngèrèm polè Wardianto anèko asampè' nyècèng, nyècèng. Sè molja Pak Haji Misnawi anèko ma' pon. Napè polè wa' pottrana Laskar Madhurâ Indah Kilè'. Bapak. Kemalem marè, Pak Dosen Bulâ. Sè molja Pak Haji Masduri. Napè polè rowa èlidhungan nyamana. Dhu' anèka marè madâteng rakan karya nèko malem Pak Dosen. Anèka cengkal saomor. Pak Sesepo anèka dâri Rajan. Wa' Bapak Dosen, anèko mabâli ondangan. Anèko cengkal saomor ta' ollè. Sakalangkong, sakalangkong Pak Dosen, sè èkoca' Dosen Pak Elin. Anèka pon bâdâ dinto enno. Anèka pon bâdâ dinto sè ghânteng. Anèka cengkal saomor, sanoto pon padâ. Bilâ Dosen ayana Elin. Anèka padâ long-polong. Bilâ Laskar Madhurâ Indah jhughân rowa GRB. Rèng-mèrèng tangghung. Anèko ta' kadhi jhâlân salbut ta' ronèr. Bilâ noro' nèka majâdi adhika titin Pak Haji Masduri. Pak Haji Mas. Kak Salianto. Nèko pausan apolong dhika bâlâ mulâ. Wa' Kak Mat. Abit bulâ ta' along-polong, sennengnga ma' tadâ' padâ. Wa' sondhungan Garuda, syutingnga ma' Dewantara. Anèko ma' buru toro'. Son Garuda Kak Atman, nèko buru toron sè andi' endi bân Santoso nèto. Ghânèka anèko pin-pin dhungan sesepo Wardianto sè èkoca' ghânèka Bapa' Eno Matarawit ghânèka majâdi bulâ. Bulâ atau alodruk ya jârèya ghânèka lambâ'. Ghânèka. Lawak, lawak, setelanna Suwesmo. Dhusa molja manatrawi rèng seppo bulâ. Sound system Garuda. Sandi Garuda. Nèka labân bhidhâ. Tantona satarètan dhika dhâduwâ. Garuda. Wa' salamet labân Aan nyombhâng tandhâ dhika lalèma'. Sè lakè' binè' ter bâdâ judhu pastè. Ter ta' kalèrè bâdâ ana'. Bilâ enno tantona senneng. Nèka Wiwit. Laskar Madura. Bagus. Ya, sedih bener. Wa' Busani, mamana Ningsè enno. Anèka ta' endâ' toron. Mila sarana tantona Yuli, iyana. Ghânèka mamana Nabil, Yuliana. Nèka sarana ta' endâ' toron Yuliana, ta' endâ' toron, toron. Sound system nèka sè Garuda, rowa endi bân Santoso. Nèka Pa' Haji Masturi labân Elit, mamana Titin. Anèka bhisan sè towa, anèka Yuliana, tanto nyonyana Sarna. Mon ghânèka Yuliana, Lè', dhusa tarètan wa' bân no kaulâ tadâ' sè èparèngaghi kaponakan Ka'atman. Pèra' kaulâ kellar aparèng bâdâna ongkosanna jâgâ. Bânnya'na 10 bighi'. 10 bighi'. Nèka Wiwin Ka'atman, sè pareppaga. Èstona ma' rèng tarètan, Lè'. Dhu bhungana ka rèng seppo, bilâ ponakan apangantan. Yuliana Ayana bân Mama Nabil. Ngabâsaghi bulâ sè cè' sennengnga. Kaulâ tadâ' èpanyombangnga. Kellar majâri ongkosanna jâgâ. Agus Dukun Karya. Sè sapisana padâ apolong. Misnawi, atè senneng rassa manyèttong, rassa manyèttong. engko', Lè', tanto sè seppo. Adâ' engko' satoya, ma' pas ngèrèm dhika dhi-budhina. Tarètan Wida nyombhâng tandhâ Salusini kabânnya'na. Ter tekka' ana' bulâ ponakan dhika akabin. Atè senneng, rassana bhunga, sè sapisan Panji aran padâ tanto. Ana' Nabil. Enno. Enno ta' adâ' sakalè, tapè mengko' budi terros. Hah? Iyâ, sè sèyang, mon sè malem. Ser-geseran. Ser-geseran obi manis, jâng-lajângan daunna nangka, daunna nangka, kèra pèkkèran atè nangis, jâng-bâjângan sangko' dhika. Arowa enno ton romana, anèka pon bâdâ dinto, bâdâ dinto anèka ma' labân bulâ. Misnawi pisan sè ngodâ. Kaju loro satengnga tasè', tapè tadâ' cangkana, tadâ' cangkana, bulâ toros bânnè sakè', sakè' kènga' karo bâ'na. Wa' ka'ennom bân Bu Yani. Bu Yani. Pisan sè towa Ji Masturi. Labân Ili nèka. Misnawi labân Rizka. Ayana Ari. Adhu, Èbhu, nyo'ona obâ'. È lowar bâdâ rèng ramè. Ghândhâng sarta potè. Aserro ta' andi' pèssè. Mon anèko. Anèko berpèssè duwâ'. Ji Masturi ma' labân Eli. Anèko Rizka ma' bân Bu Yani. Mon anèko Mama Kamil, Mama Amil, Tanonto padâ apolong dapil, sanonto dhika SMA. Anèko pisan sè towa. Pisan sè towa. Ji Masturi labân Andin. Dhungan Rizka. Anèko pisan sè ngodâ. Sè èkoca' Mama Ari. Nèko. Lajângan nangka. Kèra pèkkèran atè nangès. Jâng-bâjângan sangkuni dhika. Adhu, Èbhu, nyo'ona obâ'. Ningsih. Mani, jhâ'-rajhâ. Padâ apolo, padâ apolo. Nèka sè samponna bân bulâ. Sanonto padâ apolo. Bilâ Rizka mamana Ari, mamana Ari, anèka dhukan Bu Yani, bhisan sè towa èlit nyamana. Rowa kapal dâri bârâ', bendèrana mèra potè, mèra potè. Rowa bhâkal dâri bârâ', ompa' sèyot bârna potè. Adhu, Èbhu, kaulâ nèka apolonga bulâ bân Rizka. Wa Bu Yani ma' la bân Elit. Ajji Masturi ma' bân Misnawi. Saka'dinto para rabu sè panom sè sakalèjjhâ. Dhâlem lampa tarèka acara mong-mongan tabâna acara tèmon panganten. Malem moghâ kalabân bâdâna acara ka'dinto nyokobhâna dhâlem essèna kabhunga'an kong-langkong jhughân dâ' sè seppo ghi' ka'dinto manat tarawih jhughân salèrapon alè' enno, napa polè jhughân bhisan jhughân sè seppo sareng jhughân sè anom, napa polè jhughân dâri Laskar Madura Indah atas nama ka'dinto bânnya' mator sè sakalangkong, tor jhughân dâ' ka ka'dinto dâri rèng-mèrèng Tanggung jhughân Brawijaya. Ghân ka'dinto bisa èakhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sound system Garuda.